сәлем достар, уақытша саят миллер деп атай берейік. Өйткені сіздерден өтініш жасаған болатынмын. Достар, өтініш әлде де өтініш сакко мінем. Менің сайтым sakko09 деген. Сіз каналға жазуларыңызды өтініп сұраймын достар, өтініш сіздерден тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Бұл видеода бір етіп. Жас ютуберлерге видео дейді. Шапка қоямыз. Шапка деген мынандай, мысалы төбеде тұрған мен домалақтың үстінде сап-сары болып тұрған не. Соны қалай қою керектігі осы мәліметте. Және қанша размер алатынын, қанша размер алады, мысалға сондай қанша размер алады, соны айтып кеткен ішінде сон. Міндетті түрде қараңыздар, бұл sakko09-а. Бұда енді ертең бұған плейлист деген болады, бұған не папка шыған болады, типа папка деп есептей берейік. Ана папка деп есептегенде YouTube туралы деп аштым. Бұның ішінде әрине біреуақ ертең кейін салатын боламын бұны. Ішіне бұл тағы плейлистті қосатын боламын, бүлерге тағы бір плейлист қосам. Ертең бұл плейлистті қалай қосатын туралы көрсетін боламын. Сондай ақ менің жазылған бұрынғы каналдарым. Егер де сізге гитара бар ғой, гитара тартып үйрене алмай жүрсеңіздер, Берік Избасаров деп жазсаңыздар, осының видеоларын тауып береді. Егер де сіз мата туралы көргіңіз келсе, кітапият туралы көргіңіз келсе, Алжу кезетке кіреміз, Али кезетке. Сіздің YouTube-арасында 10 мың подписчик бар. Және компьютер туралы ақпарат білгіңіз келсе, Аза кезетке тіркеліңіздер. Ал Саят Миллердің каналындағы достар, өтініш сіздерден Саят Миллердің подписчиктері, өтініш сіздерден осы sakko09 дегенге тіркеліп кетіңіздер. Бұ да YouTube туралы плейлист ашқан болатын. Ертең бұған да тағы бір тікелей осы сияқты YouTube-бат осы сияқты бір плейлисті сақырайын, плейлисті өдәлені, плейлисті сохранение тұра берсін. Бұл плейлистте енді плейлистте ертең игра деп салатын боламын, бұл жерге игра деп салатын боламын. Қазақша ойындар деймін да, қазақша ойындар болған ертең. Сосын үшіншіге кино туралы, мысалға өзіме ұнайтын, салпы былай интро туралы ол YouTube туралыға кіріп кетеді. Интро YouTube туралыға кіріп кетеді достар. Егер де интро көргіңіз келсе, интроны қалай жасайтын білмей жүрсеңіз, онда YouTube туралы дегенге осы sakko09-а кіріп YouTube туралы деген тұрғын плейлисті деген бот плейлисті кіреміз. Осыған кіріп көре бересіздер. Ал ойындар деп ертең күшті ойындар түсіретін болам. Mortal Kombat мысалға бұл Android-пен ойналып отқан нәрсе. Мен әрине ауылдық жер болғаннан кейін сет оны жасай бермейді біздің ауылда. Сондықтан мен компьютерден ойын сұрамай жүрмін. Компьютерде деген менде Kizgo Gold DT
GTA San Andreas мата бәрі бар менде, просто Ван Диган бәрі бар. Менде просто микрофон жоқ, сет жоқ оның үстіне. Тек ұялы телефондарға жақсы, бұл ыңғайлы. Және де өтініш, жігіттер осыған қыздар, өтініш сіздерден Сакон 09 деген каналға жазылып кетейікші. Өтініш сіздерден бұйырды, екі ақ подписчик кім екен нері тіркеліп кетсе, тіркеліп кетіңіздер өтініш сіздерден. Мен Саят Мелдерден түсір десеңіздер, білмеймін, түсіретін шығармын. Ал Сакко да бұл жаңа канал, достар. Бұл ана мынау емес, бұл жаңа канал. Бұда бір дейтін бұл. Бұрын не айтып отырмын ғой мен сіздерге, плейлисты, күшті күшті ойындар, ойындар деп бөлетін боламын. Ойын әртүрлі деп ойынды бөлетін боламын. Мысалға нерге компьютер жоқ, сотка туралы мәлімет, мысалға сотка туралы мәліметті міндетті түрде осыған салатын боламын. Соткада не бар мысалға? Кейбіреуіміз нет нөмірмен, кейбіреуіміз қазір құрттай балдарға дейін сақ кеткен ғой, телефонды өттірген сындық. Сол егер де солар білмей жатады, егер де мен соларға көмектесем, ал сотканы жаңартуға болады, білесіздер ме оны? Сайт миллерден қараңыздар, если керек болса осыған жазыңыздар. Егер де достар сіздер, мен ойын түсіретін болам мысалға, қалай ол мысалға сіздер маған сұрақ қоясыздар, мен тапсырма қоясыздар, мен сол тапсырманы орындайтын болам. Мысалға көбісі мен қызығып жатыр, біреулер лимон же деген сондай бір керемет те, бір андай керемет шыққанда енді сол сияқты тапсырмаларды орындау болса, достар қойыңыздар. Өтініш, маған подписчик беріңіздер. Қой сауыңыздар, мен жетмейді, мыжыңдап кеттім конкретно. Сол бізден егер де телефон туралы мәліметті білгіңіз келсе, осыған жазыласыздар. Ол Саят, сіздермен бірге болған Саят Миллер алдағы уақытта Сако. Сауыңыздар.